Shalom, selamat hari Minggu Amanginang. Taparadema rohata do pikirata asata mulai perminggota martangyang mahita di bagasa rohat tabe. Amin. Marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas sahabangsa natibbo, jala marmulia, jala akka rabbuni pahyanna menggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala marsijauam manasida songonon, nabadia, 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 do Jehovah Sebaot, go hamuliaunna, liat portibion, haleluya.
ale debata situlusada debata ama anak dohot tod di perbadia namat dok mulia temahami tuho ala ditoppa di palua jala di perbadiai ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi saira moti mahami di bagasan permaran dohot pangujunan apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala tugu-tugu hami di hasusudani bohal nami tu harajaomu na di banua gijangi asa dipuji hami ho marhite-hite roha dohot hata naib baru amin. Marede mahita. Tatangihomma patik ni debata ima sian Roma 12 ayat sada songonom mahatana na huapoi mahamu ali akkadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamu madaging muna bahen pelean na mangolu na badia nani halomohon ni debata ima nad hadaulaton ni namar roha atong rap mengidogogo mahita siat tuhatta debata. Marede mahita.
potema dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang. Hodo na patupahon hasesan di dosa, di hami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongon ni roham, saya asima roham di hami, akka na mangarsakod dosa nami, saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan di dosa nami i, lehom matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapor seaon laho makengkotapon nasa dosa dohot roha portibi asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jala nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, nunga diarsahi hoau marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatommu, ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalausim, ala ni hadiri okku, jalan dangbe hupaingot-ingot akka dosam, hasangapom madi debata nadi gijang. Amin. Maredde mahita. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon ima sian sada Yohanes 5 ayat sia rodi 10 tolu tajahama margati soring. Ia panidangion sia jolma tajalodo alai sumurung do panidangion na sia debata ai panidangion na sia debata do on na hinatidakkon na taringot tu anak nai. Jala oddo panidangioni naung di basa-basa hod debatado tuhita hanguluan saleleng-lelengna jala di bagasan anak nado hanguluani ubahin na husurat akkai tuhamu akka na porsea di goar ni anak ni debata naing boto omuna naung dihamungo hanguluan na salileng nileleng na ima sahakna mertua do akka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa maredde mahita.
porsea taha tidak koma ha porsea tai songon nahina tidak kon ni dongatta saha porsea di sadok portibion rap mahita madok au porsea de beta Jehovah ido ama pergugu na sohatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Slatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuag tuban turudung di tano na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon di debata Jehovah amanai perguguna sohatu dosani di sima ibana pemamulak sogot tu tanoon manguhumi halap na mangulu doot na mate au porsea di porbadia jalalong sada huria nabadia huria hatopan ni halap Kristen akan nabadia doot dihasasami dosa doot dihatai namadok mulak mangulu disugut daging ni halap na umate doot dihabunuan na sora suda. Amen. kor punguan ina Kamis.
Cor ina Marpelos. Tabegema titing imanan jahauni amang situa sailot sinaga. Orasma dihita salutna. Tikting ni Huriata 26 Mei 2024. Sada goar ni mingguta sadarion
Ima Minggu Trinitatis. Topik jamita Nabadia, Nabadia, Nabadia do Jehovah Sebaot. Ruas napida. Mamuka Minggu Sadarion, keluarga Amang Tabbos Wilfried Siregar, Inang Cahaya Marlina Borusianturi, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Ruas Sian Sektor Galilea, registrasi KK 0176, Dang Gabe Ruas ni Huria HKBP Balibapan Baru B, Alapidda Huria Nasida, Tu HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sai Gabe Ruas na manguluma nasida di Huria na ni Dapoton nasida. Program Panitia Pembangunan di Bagasan Permingguan Manogot Dohot Arian Sadarion Dung Sipul Tikting ni Huriata pinasahat matiki tu Panitia Pembangunan laho patorak kontaringot tu program na tongon mardalan dohot nanaeng diulahonon. Ima dalam rangka pasauton pembangunan gereja Bolon ni Huriata atong rapta dukung ma program panitia pembangunan. Panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. Di hari Minggu Sadarion 26 Mei 2024 di Patupa Panitia tahun Oikumene Inklusif do Bajar atong tadukung ma ulauni. Mulai hari Senin 27 Mei 2024 pasahaton ni perhalado ni Huriata ma format janji iman tusude ruas ni Huriata di Ganup sektor Nabe. Di hari Minggu naro 2 Juni 2024 di Bagasan Permingguan Manogot Dohot Arian patupaon ni Huriata do papungu amplop dana tu panitia tahun Oikumene Inklusif ni Huriata. Pertangyangan sektor di hari Selasa 28 Mei 2024 di sektor Sion maringanan di Bagasan ni keluarga Amang Beli Persauran Parapat Inang Katarina Sumiati Borusi Tumorang. Alamat Komplek PGRI Blok G nomor 20 RT 45. Di hari Rabu 20 Mei 2024 di sektor Galilea maringanan di Bagas ni keluarga Amang Todo Manatap Herianto Hasibuan Inang Repina Borusi Hombing. Alamat Bukit Prona Indah 3 Blok D nomor 20 Tolu RT 50 Tolu. Pinangidohon ma tusude ruas ni sektor Sion dohot sektor Galilea asa madohoti partangyangane. Konven dohot family gathering keluarga pelayan penuh waktu. Di hari Senin sahatu hari Rabu Tolu sahatu 5 Juni 2024 di Patupa HKBP Distrik 27 Borneo do Konven dohot family gathering tusude keluarga Pangula Nagoktiki maringanan di HKBP Tanjung Redep Berau. Parsidohot do keluarga pendeta dohot Bibel Pro tu ulauni. Ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Perhalado dohot sude ruas nihuria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalason di Bagasan Samingguon 26 Mei 1 Juni 2024. Hata ni debata mandok saya dilehon ma tuho sisubut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Pesalmen 20 ayat 5. Iuran diakonia, kerapian persembahan, persembahan bulan manangna persepuluhan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan huria,
panitia pembangunan dan tim diakonia, Boyma Tajaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru Dohot Sektor. Manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Pinasahat ma tiki tu tim pembangunan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salu na amang inang. Nau parsangapi hami amang padita uluata. Nau parsangapi hami amang inang parhalado nami. Nau parsangapi hami ruas ni jemaat HKBP Balikpapan Baru suang songoninang remaja Naposo. Di bagas tahunon amang inang adong neng si pasaton nami program ni panitia pembangunan imana lagi proses perjalanan mangihut mamusengani ala kebetulan tahunon nunga dibentuk panitia aukumene inklusif secara garis besar amang inang ala adong do suku-sukun sian piga-piga jemaata taringot tahun na lewat di tahun profesionalisme nang papunguhon janji imak kita kebetulan museng tahunon adong rencana ta papunguhon janji iman jadi setung adong suku-sukun asa doi hupatorak kami saotik kendala panitia pembangunan. Naparjolo amang inang. Next. Naparjolo tugas 2023-2025 panitia pembangunan naparjolo mengaluli dana napaduahon untuk pembuatan master plan untuk peletakan batu pertama gereja Bolon. Napatuluhon rap tabereng ma amang inang sapa met nang taperluas nunga selesai. Next. Roadmap pembangunan panitia pembangunan, program panitia pembangunan sasitong na tahun na lewat pengadi pasat kami amang inang untuk program panitia pembangunan di 2024 dan adong sasitong na program nami di son peletakan batu pertama. Mengingat adong dope naing si urusan aka termasuk aka izin dohot RAB ni blueprint dan groundbreaking ni pembangunan ta. Next. Napatuluan namang inang na perlu pasat kami kendala nami saat on dan lagi proses adong tolu poin naneng si ulahonon nami di bagas tahunon ima untuk pengurusan izin dohot majalo rekomendasi sian Kementerian Agama termasuk desain dan RAB di arsitekta. Selanjutnya amang inang molo peletakan batu pertama ninarwa nami songo kami panitia pembangunan dang olo kami langsung membangun kujuk-kujuk. Jadi jolo selesai majo sudah aka surat ni tanota termasuk aka perizinata. Next. Untuk saldo panitia pembangunan saat ini
431 juta kurang lebih amanginang 385 juta na sian panitia profesionalisme harap rohanami di bagas tahunon boy martaba musengan songon janji iman ni hita saluna di tahun okumene inklusif. Garis besarna amanginang mudah-mudahan tahunon boy tercapai target ni panitia okumene inklusif boy dapat 500 jutaan asa boy tamulai yan non pembangunan ta nang pesongon yang manginang adong 2 poin kendala sonari surat sertifikat ni huriata ada 6 opak ma nuaingon nunga atas nama negara jata 2 nai lagi proses HP untuk pengurusan IMB manang PBG itu harus nama HKBP semuanya suratnya odo na jadi kendala jala on lagi proses don waing balik namana mudah-mudahan boy rampung tahunon tahun depan boy langsung selesai sudah akan surat ni huriata termasuk sian kami panitia pembangunan asaboy kami merpangidoan tu arsitekta asaboy digabar langsung jala on anon mengalang biaya don molo sasitong na amanginang molo tapak kedo 431 jutaan untuk pengurusan aka blueprint dohot balik nama ni aka sertifikat ta do aka perizinata agak minim jadi molo terburu-buru kita membangun ni nara nami hurang pas dope mudah-mudahan tu tahun naro boy tamulai jolo sikok maju sudah aka izin ni garijata songonima pemaparan singkat sian kami amanginang harap rohanami asarapak kita manupaki di tahun okumene inklusifon nah hurang lebih sian pemaparan nami amanginang mangido maaf kami odope parbinotuan nami jadi kupasa kami molate tuhida saluna horas mak
Mare de mahita. Martang yang mahita, damini debata na sumurung siyan saluhu na roha, ima mangaramoti roha do pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas manita salu na. Barita na uli dihita di minggu ta sadarion, Minggu Trinitatis, 26 Mei 2024, imanan siyan buku panurerang Jesayas. Jesayas biddu onom ayat sada saarodi ayat na pawaluhon. Tabuka ma buku Bibil tabe asa tajahama turpukon marsika soring. Jesayas biddu onom ayat sada saarodi ayat walu. Songonom ma tersurat di sini. Di tahun hamamati ni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibo, jala na marmulia, jala akar rabu ni pakaian na manggohi bagas joro. Jala marsijowo manasida songonon, nabadia do Jehovah Zebaot, gok hamuliaonna liat pertibion. Dungi hudok ma marjea mau nunga magoau ay jolma parbibir naramu doau jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramu doau maringan ay nunga di ida kamataku Raja Jehovah Zebaot. Jadi di jama mapangaku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangamu
pabuanong niuca utangmu, jalanong hinukupan dosam. Ya, ima sahat na. Hurian itu hata maragam do cara ni debata lao mamilit, lao maju aka na posona, aka panurirang na, aka postel na, aka na pinilit na. Jala sipata dilihat debata do ima tugas. Olo do adong mission impossible, misi yang tidak mungkin. Alai yang tidak mungkin ini bisa mungkin bagi Tuhan. Nakpe dilihat debata mission impossible, alai boido bagi Tuhan nothing is possible. Tidak ada yang tidak mungkin bagi dia. Si Jeremia tagan dibertiad dabe nga dipilit, dijauh, dipabakit debata gabe panurirang. Jeremia sada ayat 5. Si Samuel tuluhali do dijauh debata tikitar pudum. Tikitar pudum di mana dijoro ni debata dijauh mana gabe panurirang. Dia waktu tidur 1 Samuel tulu ayat sada 1:20 sada. Jala yang lebih ekstremus daripada nebaru ima Apostol Paulus do. Apostol Paulus ditiki nang marsakap mamulu halak siton Kristus di sido mana justru dijo jala dipilih di bata gabe na posona ulon apostel di dusia ayat sada 1:10 sia. So nang moloteida di turpuk tahun dijo jala dipilih di bata do si Yesayas gabe panurirangna isope menarik do dijo si Yesayas gabi panurirangna marhite sada pangukapon taringo tuha muliaon ni Jehovah molo taida nakin di ayat sadai pangukapon na ni si Yesayason didokdo di tahun hamamate ni Raja Usia. Menarik do taida kalimat na perjolon buasa pula kon surat tonon. Kenapa harus ditulis bahwa dia dipanggil Tuhan ketika ima hamamate ni Raja Uzia. Ahado horoana masa uju Raja Uzia menggonggomi. Kenapa ini harus dituliskan? Molo berita taring tu Raja Uzia lengkap na bodo tajaha anon ima di 2 Kronika. 2 Kronika bidu 26 ayat sada 1 ayat 20 atau kitab 2 Tawarik pasal yang ke-26. Menarik do memang mulut aja di si poso do pe si usia nunga di pajongjong gabe sada raja 16 tahun do pe umurna ima sikat di amana si Amasia. Jadi anggo dimulana bodo honon berhasil dari mana dengan do kepemimpinan panggonggomion ni Raja Usiai bahkan didok do si lomoro hani di Batami daibana. Tuhan suka melihat dia 52 tahun may mana manggonggomi waktu yang cukup lama alai dong lam marhuaso mana lam gijang marohana ternyata keberhasilan ini bisa melahirkan kesombongan. Itulah yang terjadi pada Usia. Lam gijang rohana dong marhuaso mana gabi diulai mana do nasaulauna. Dia melakukan pekerjaan yang bukan pekerjaannya. Itu gijangnya rohana diulai mana do yang dilakukan oleh malim. Manutung dau pai mana di langgatan perdaupaan. HP manutung dauba ulon ni malim doi dang ulon ni rajai. Dia itu raja bukan imam.
ala nang di ulay mana do ulon ni malim nang manutong daw pa mana dilanggatan par daw pa ni pola dong 80 halak dang tanggung dah 80 orang imam menghambat dia asa unang diula uloni dang ulon ni malim di ulon maula songon raja ulon nami hula masongon malim ido di do akamalimi tu si usiaon ape lam di paigot di mana lam period di mana di pangason di mana tukot ni harajon nai audo raja lomoku alai ahma akibatna ketika dia mencoba untuk manutung doupa topuma hona puru mana di pardopahonna timbul tiba-tiba penyakit kusta di depan dahinya. Dia dopan ni akamalimi mah hona ima penyakit kusta imana. Kusta ini sebagai kutukan. Dan kusta ini adalah najis bagi orang Yahudi. Ditoroi Jehovah mana marite na mahongleon hona puru akibatna dang badiabe bagas coroi alanunga diramoni ni si usia ido banalakin dia sedai di suraton di tahun hamamate ni raja usia ro pangukabon tu si Jesayas lapatanna bahwa bagas coroi pada saat itu tidak kudus lagi alanima ikut diparbadiai do muse bagas coroi harus dikuduskan lagi alanima dipajoni si Yesus itu pukon di mana do Jehovah jala didok nakin di pangkoponi di siwi de Tuhani hudul di habangsa natibo jala marmulia jala akar rabu di pakaiana manggoi bagas coro jongjong di atasna suruh-suruan serapim akan marhawabong onombe dua makukupi bohe nasida dua makukubi pat nasida dua makabokon nasida jala masa jual manasida madok nabadia do Jehovah Zebaot gok hamulyaon na do liat portilion ikon badia do muse bagas coroi dong dipilit si Jesayas gabe padulirang na alanga sang ramun ditiki hamamatin raja usiai bagas coroi pola nakididok humutal maka ujani tiang suara nama jauh jalagok timus joroi di peristiwa nasongoni didok donakin di ayat 5 ini didok si Yesayas marjea mau nunga magwau ayol ma parbibir naramu duau jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramu duau meringan ay nunga diida ka mataku raja Jehovah Zebaot. Memang di padan Narobi di perjanjian lama adong do pemahaman manang isi namarnida di bata ikomate di 2 Musa 30 ayat 20 tarsurat di dok do songonon akub ni di dok Jehovah dang terbaik ko anggo marnida au anggo tung marnida apala bohiku aidang terbaik manang isi jolma na marnidau los mangulu ibana. Tidak ada orang yang bisa hidup kalau sudah melihat Tuhan. Itu konsepnya. Itu banda di dok si Yesus dia libai marjia mau ngamago biau. Celakalah aku binasa. Alai dia ya onom dia pitu nakin di patorang muse habang masada siana kasur-suruan serapim mandapoton si Jesayas jala di tanganna adong sada batu arang nama cairga na binuat na sian lagatan dohok gacip di jama ma ninanakin pamangan ni si Jesayas jala di dok ida ma odo nama jaba bibir ni pamangamu pabuanong nica utangmu jalanong hidukupan dusam dungi adong mas suara tuan mandok
ise do suroku, ise do pardana nami, siapakah yang akan kuutus, siapakah yang mau pergi untuk aku. Di ujung ni turbuk tahun nakin didok si Yesayas disod doau suruh mau, ini aku, utuslah aku. Marhite turbuk jabi tahun dia ma neng dohonon na tuhita di konteks noengol na parjolo nabadia do Jehovah Sebaot. Ido topik minggu dihita di minggu sadarion, kudus kudus kuduslah Tuhan. Di dia do boy idauta habadiau di Jehovah. Di mana kita bisa melihat kekudusan Tuhan itu? Boy taida habadiau ni Jehovah ima molo taulah dolamoni rohana. Dia do horo alamoni rohani de bata. Batotu asagabi halak nabadia do hida. Supaya kita hidup kudus. Halak nabadia ima halak naulo asing tadi sianaka na humaliangna molo didok asing dang nama dok pasing asikon alai ada hidup baru marngulu ne baru ala naung pinarbadian nguluna hidupnya sudah dikuduskan naung sinesado dosana alani marilah kita menunjukkan kekudusan hidup. Tapadaridaw mahabadiyaw di paranguluata ima marhite sikap do pabahenata. Amin. Ima pasana parjolo na paduaon akan nang tarjo jala tarpilit do hita sudi. Molo didok akan nang tarjo jala nang tarpilit dang naman dok gabi jala mana sempurna hita. Daong molodong di jo jala dipilih itu ani komplit mah 100% sempurna tak soni jol mana hurang dohita alaina dipasikop di batado kita punya kekurangan tapi disempurnakan oleh Tuhan ya adora adong tabigi padohan ula-ula matol pangate ya teh dibigamu sada gobara donan jot nai keterbatasan hagalion songon sada pakur bani. Coba kalau kita lihat satu cangkul pakur naung matolpang yang sudah sobek dia sipata molotoida los di tolpang naido pertajom nai isi do dah molodong halak neng manggigis los tolpang naido dipakai lau manggigis ala pitor tajom pitor patik langsung gimana tuh tanoi tajom itu benar hiado opui epurus emeritus pendeta Dr. Darwin Lubatobing hiado mana menurut sada buku jala bangga 3 hali dicetak ulangon memang menarik do bukuna lam tajom dung matolpang ima judul di buku di surat mana do si songo dia do bagaimana gambaran kehidupan manusia ternyata dalam kekurangannya itu kadang manusia itu dia semakin tajam lam tajam dung matolpang semakin tajam dia jala ido molotaida di turpuk tahun lam tajam dung matolpang do si Yesayas dia matolpang ni si Yesayas ai di do imano do dakin perbibir naramu duau itulah kekurangannya itulah hagalionna molo si Yesayas jol ma perbibir naramu duau jala maringan di tonga-tonga bangso naramun so na perjolo mission impossible lon wado bainoku pebediaon bagas joroi hape au pe ramundo jala jol mana di labuk pe akana ramundo alai ido molotaida justru di hagalion nai do mana dipakai di bata tak songon si usia nakin keberhasilannya membuat dia jatuh keberhasilannya membuat dia sombong sehingga dia tidak menganggap orang lain lagi apa-apa au do raja lomoko nina na soulonna di ulai mana
gabe hona kutuk imana alani na diulai mana naso diulonna. Jadi molo taida nak kediso si Yesaya diturpukon parbibir naramud duao. Od sada perenungan datang dihita memang sada hagaleo ni jol mai dorate setabi dihita bibir tahun dorate pamangat tahun. Di sini kadang kelemahan manusia. Songon si Yesaya sodo hita. Olodo parbibir naramun. Itu kalau kita lihat. Ai bodo gabe pisau bermata dua on pamangat tahun di bagasan mulutta. Molo taparohaon setabi ima bibir manang pamangat tahun odo tapake lau memuji debata. Odo tapake lau pasangapot debata. Odo tapake lau mandok akan nauli na denggan di bagasan mulutta. Ido. Alai lau sebaliknya laus odo sipata tapake mabain haci rohani dongata. Lamota mandok si rohonota. Dakolan dongata sipata haci rohana. Debata ape? Haci rohani debata ala dang tajaga padohata. Gabe songun si Yesaya sih mahita par bibir daramun. Bibir yang najis. Dari satu alat alai boy mana gabe pedang bermata dua. Dia bisa memuji Tuhan dan dia juga bisa menyakiti Tuhan kalau kita menghina Tuhan. Jadi boy do sipata tabai songoni sian pamangat todo haci rohani dongan tabain alai dang disohoni ate alakat dona songoni anggo ruasnya kebibi Balipan Baru selalu memakai setiap perkataannya jalaido terus tangiaku kita memakai perkataan kita adalah untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Amin. Ido. Jadi di sido tapake kelemahatai gabe kekuatan. Ima pesan na paduahon. Baru na patuluhon kalim ana parpudi na kema. Di sodoau suruh mau. Ini aku utuslah aku. Odo nagabe pesan naneng dohono ni turbuk tahun. Sudah dohita akan nong pinilik ni debata. Kita adalah orang-orang yang telah dipanggil dan dipilih Tuhan. Molo di Yohanes 5:10 di dok Tuhan Yesus dosi, dada hamu memilih tahu, audo memilih tamu. Jalau padiri hamu asalau hamu marparbui, jala asamian parbui munai. Ido di dok Tuhan Yesus kita dipilih dohita asa lau tu dia marparbui. Yang pasti Tuhan menunggu kemauan kita, bukan kemampuan kita. Tidak ada orang yang mampu anggo secara sempurna. Alai boado olo dohita, rade dohita, songon si Yesaya nakin disodoau suruh mau harade yodo mulutai deso. Aku mau. Dang pola jolo idok Tuhani ngasongon dia horo artam dang adongi ngasongon dia hamolomu nga piga negara idalani ho dang adong songoni olodo siapkah jala napasti neng dohonon itu ane disi Tuhan menghendaki kita sebagai pemain bukan sebagai penonton. Ayanggo penonton, olo do sipata lebih panas dari pemain nanti. Molo adong pertandingan bola lebih panas do penonton daripada pemain. Atu sama yang ditendang, tu sama na. Coba jadi mana pemain bola. Roh bola itu mana, mereka dari mana, menghindar. Mabiar dari mana. Kadang orang cenderung lebih enak dan lebih banyak menjadi penonton, mengkritik. Ale coba jadi mana gabi pemain. Ketika dia dikritik, ketika dia mendapatkan bola, itu dia loh benona boleh. Apakah bisa bola itu dibuat untuk ke tempat yang baik? Disodok malah tidak. Dipilih Tuhan kita, gabi pelaku do, pemain, utusan. Tuhan akan memampukan kita, Tuhan akan memberdayakan setiap orang yang mau.
yang mau diutusnya. Naradi. Karena itu marilah kita melakukan kehendak Tuhan. Songonan si turpuk tau menakin disod doau suruh mau. Ini aku lengkap dengan kekuranganku. Unang tabangason kelebihan. Alana terbukti nakin usia dia mengandalkan kehebatannya. Di pangasahon harajaonna hona kutuk imana diula nasojulonna. Marilah kita mengandalkan kekurangan kita, pasti Tuhan akan menyempurnakan. Dang di pasobo debata akan nang pinilit nai mardalan salakna alay saya didongani do dipargugoy bahkan dipatau lau pasauton lo menirohana ido anggo debata jala ido nanang taulahon di tonga-tonga ni ngolu parhuriata marhite panitia pembangunan nakinate ipasak ketua nakin so dia ma progres naung mardalan dohot nanang mardalan memang dang semudah natabayakon lao untuk mengurus apalagi izin-izin ini ada proses yang harus dijalani jala tatangnya koma prosesi asaboy mardalan dok denggan lumobi ma direncana memang diulaun na pinasat tu panitia pembangunan adong do memang untuk peletakan batu pertama ini pasti do ikon mardalan nih alai adong ma prosesna di bagasan proses daya mahita saling mendukung saling tongon mardalan panitia bahita pe mardalan matong melalui panitia okumene inklusif boy mahita mendukung panitia okumene inklusif apalagi mulai marsugut o bartutik tinakin pada lalu ni huriata ma melalui parhelado dakpola melalui kartu be langsung ma sian WA nadong di grup sektor masing-masing. Sudah maka guar ni ruas nadong di sektori di pamasuk. Olak ni nabuy terbaik kita, terpatupah kita, tapatupa mamanginang. Karena itu dari kita untuk kita dan oleh kita. Dang nalau tu dia, jelas do anggo laporan ni huriata apalagi tarengot tu parhepengon transparan sekali. Sudah do kita boy mamereng. So dia do jalur masuk dan keluarnya adong do diwartatai alani pos doroan nami kita bisa mau mendukung panitia pembangunan yang lelah mereka berpikir dan berusaha untuk mewujudkan na tahirim sudah do kita yang makirim atau manian boy jong nian gereja bulun nadong di budi nong tasakabi alai gabar pitong do ikon berjalan jalan mulut ida memang bentuk di tanah tepe dang naratai jadi omma sedang dipikiri prosesnya pos doron nami mulutung adok kita manginang na mangaleon na kemasukan tu parhalado manang tu panitia pembangunan boy ma di pasat tamu tu hami beta nadong masukan ay bodo satokin mulaw mengurus izini beta nadok kita naboy membantu hami trap do panitia pembangunan manang gabaria songnom matabay ni beta adok kita nang manada arsitek manang konsultan yang bisa menggambar dengan baik bodoh kita saling membantu di bagasan kepengurusan ini beta nadong alai ima proses yang sedang berlangsung jala nungadong siya na jolo memang nagabi arsitek penggambar ima amang purba na siya Jakarta nungadong gabar na sida na parjolo kita mau melanjutkan yang selanjutnya alai boy mahita saling sharing mau lotung adong akan masukan siya kita radido panitia pembangunan kami mewakili panitia pembangunan menerima masukan mau lotung adong siya kita na mangaleon aka sumbang pemikiran di tonga-tonga ni parhuriata alani somonan idok si saya somma tadok di minggu ta sadarion di sod doau suruh mau disuruh di bata hita gabi ula-ulana jalarade mahita manguloni di bagasa kolong dohot dame amin martangi yang mahita mauliate ma rohanami di ho Tuhan
di pakulingi ho hami marhiti pajomu tu si Jesayas, di hagalion ni si Jesayas, di hatidak kodo parbibir naramud do mana, jala maringan di tonga-tonga ni bangso naramun, alay di patauho do mana, gabe rade mana, gabe di do, di soddoao, suruh mau. Ido hami salut na Tuhan, diragam ni hagaleon nami, di pararhodo hami gabe ula-ulam. Alani ajari tuturi dongani hami Tuhan. Asa nakpe ragam hagaleon nami, toktong do pakeo mo hami gabe ula-ula na matolpang. Naboy pasikopon akaulomo marhiti akka pabahenan nami. Pasu-pasu ami Tuhan dia kaulon nami sigano pare di ingana na maragami. Horasi mahami salukna, leo madihami salukna haipason. Asa marhaipaso kami Tuhan. Lau mangula kaulon nami. Lau makatidakon dengan dibasam. Disadok gulmit ingulu nami. Ragam sihirimon di bagasan ngulu nami. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Lumobi mahuriam. HKBP balik papan baruon di sihol ni rohanami salu na Tuhan naing pajongjong gereja bolon di tano naung adong di pudi ni gerejaon hodo Tuhan naboy pasaut toni ami holan marsakak do alay di sude sakap nami patulus ma Tuhan di pajongjong panitia pembangunan lau mangulahon salut na idonganin sidang nang marhiti panitia tahun okumene inklusif na saling berkoordinasi boy ma tulus salut nai di bagasan pangaramotiomo asirom Tuhan akay na konami na daw na jonok na mit na magodang di ragam ni aktivitas na sida dongani masalut na saboy gabi si bolas ni roha may di tonga-tonga ni ganup pami keluarga lepas keluarga om matangi yang pangiduan do telehele nami marhite Kristus Yesus martangi kami Tuhan amin maredi bahita hud pasal tepilian sian nomor onom opat walu ayat sada do udutna
Batangia koma piliata, martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleo na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sa tami masih nelehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo mai gabi uap na husus si julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulho na rajaumu. Itonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang misileleom mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumo, say sau malomoneroham di Banua Tongaon songuna di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siabari, say samadosa nami songon panisanami, di dosa ni donga na mardosa tuhami. Una kami togyon tu panguncunan, palua mahami siya pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, di sodako Tuhan de Batama buhina tuho, jala asima rohana midao. Di dopako Tuhan de Batama buhina tuho, jala di pasahor homa damena tutodim. Amin.